kuimenyera barabarene, ningi kwathikira mitaratara na mawatho ya ugendi. Ni kiri mutaratara jwa mauritani kiri mandereba na aria bakinyite gikarone gia gutarirua mantu yegii mawatho ya ugendi iri njira ya gukandana na kuongeleka kwa mitino ya barabara. Mutugi o Kiambi na riboti ye. Kwa sababu whatever you are taking ni bumps, unless imejengwa vibaya, ndio inasema ni kuendelea. Ki ndereba wonthe utiwe utithairwa iji ukia ndereba, kanya karia withairwa ako igagukaria miturire ya antu babaingi, na ikio twenansirwa ukari na twarikanua mantu ja kwithirwa wi sober na kwithirwa wi ndereba wina kanya ga kwithirwa ukwengwa wikaritie ikenda ukomba gukaria antu baria bangi, nontu ithairwa iri professional, very delicate, na i professional yendaa muntu ethirwe e makini mono, nontu gukamata miturire ya antu ti untu rahisi. O ntuku twi ndereba bara nujukagia mathaa 5 gukamata antu kuuma Meru gwita Nairobi, na kanya kau konthe antu bau bonthe bethagwa bagutegete wi ndereba ikenda ukaria miturire yao na family ciao. Minene bokari ya uria bagetia ngari na kurikanua mantu ja sheria cia barabara na kwona abiria betu ibetite bwega. Kiria kithairwa kirio igita rionthe ngari kana gwitithia ngari, gintu kiria kithairwa gi kia mbere ikuthingata sheria. Kuuma gi kurumia ngari mwanka aria ukarungama njirene i sheria, gutio gutithairwa sheria, na ikio gituma safety ithirwe i njirene na discipline. Ukethirwa uti na discipline na uti uthingata sheria, uti untu bumbika njirene, na ikio gintu kiria twenansirwa mono narua tutegere twi mandereba, na mantu jaria jonthe thirikari ikirite njirene tijo tukandamisa, ijo tutetheria kenda tukaria miturire ya antu. Ikwona ndereba cietu ciina discipline, ibakuheshimu abiria, na mirigo yao ibakumenyera, na gwika usalama barabarani, kuromba Murungu inya atutethie uria tutikona ajali, uria tugeta bwega na tukare bwega ndene ya barabara cietu. Tumba kuhakikisha ngugi yetu tumiukiria nkuruki ya uria irari mwaka muthiru, tukamate abiria, nontu motto yetu ni service to our customers. Turenda mwaka juju twe customers betu service jau baigua twaria drivers betu, na twahakikishe safety a customer betu tubakamata twabakinyia na aria baumite na kubacokia bwega. Kwou inya babu, itukubura ibwega mono nontu bwa kwija kwithira twina batu igita riria mucemanio na bukona services cietu kwambiria nandi tukwithira twina mucemanio ikethira ci improvite na ikethira iri iguru mono, na Mwathani ageta na mbere gutukaria mwaka juu. Unaenda tu hata unakaa kwa gari hapo unasikia wanacheza story. Pahali mmekutana, hiyo. Tugitamburikia ndeka.